solamente para ustedes. Nunca le voy a parar, yo sé que a muchos les duele, y así tiene que pasar. El progreso que he logrado lo hice junto a mi carnal. Sigo firme y bien humilde, y eso es gracias a mi papá. Dios conmigo siempre va, y eso lo puedo confirmar. He andado en lo profundo y no quiero regresar. Dicen que hablo de lo mismo, pues es todo lo que sé. Batallar y superarme, mucho dinero hacer. Vida buena me he llevado, porque nunca me rendí. Por lo malo que ha pasado, algo bueno aprendí. Siempre con la fe de sobra, en mi Dios que está aquí. Yo nunca he podido solo, mi familia estuvo ahí. No soy normal, no sé qué